Khulo no khulo. Khulo no khulo. Kile misa misa korise? Morom bi lai. Nai, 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 morom nohoi etu. Khulibi. Tai thik ase to tai. Oh, tai theng kati nai. Etu khulibi ko, theng kati nai, 1000 dibo to. Tai misa misi koi ase to, tai, moi tai ke jane to. Theng khulibi to. Kile misa misi kuri ase eneka? Etu uthi na jabi to. Umna osa ase. Khulibi ko tu. Khulo no khulo. To polan jabi, moi khulibo le sabi. Kile misa misi kuri ase eneka? Ha? Eta theng tai kati na, tai nije kuri ase tai. Tuan khulo no khulo da. Khulo no khulo da. Ei, taike acting korna dibi. Tai theng bhal ase moi jane taike. Khulibi ko. Khulibi, nijor muk pa lagi na nai gusa deki. Khulibi, eku nokoro, namaribo, eta jai jabi. Bole misa nokoro eneka. Khuli kena phekai dibi na. Hoi, phekabi to. Thik thak hoi kena naki? Auto para namibo napare, moi ke koi ase, olop modot kuri kena namai dibi na. Namai dibi. Banai kena. Hey. Ene pre bangai dibi na ke, khao de gya na aro. Tai itu nidekha, itu nohoi to. Naga manu ke thoka ase na? Upor te khun la kapra halise koa. Eta bishi din pra thoka thoka bera ase to. Kapra to sam na. Mathi para etike ratu kapra hale na. Man ke na na thoka be. Nam kun ase? Aya, o sabi, eku bi nai koa. Moi taike puila jani, moi taike dure ase ami. O sabi, eku bi nai koa. Kon sa thake pala ase? Moi taike thake. Upor para khun la kapra hali kena kiba kuri ase koa. Eku bi nai. Eta gola ke bandi kena bera ase. Ha? Etu khula bi na, etu kon sa bhangi di do? Bhangai dibo etia. Manu kiman jon ke thoka ase to? Apni khan bi video tu sai kena gussa tu uthise naki? Moi enka la video tu na banabole mon nai de. YouTube channel khola tu, I just want to share my daily activities. Nohole moi life te ki kura ase na, hitu manu khan ke share kuribole, nohole ene memory ekta rakhibo la moi create kura la ase de. To other purpose, ene manu khan la life te interfere kuribole enka la bi nohoi. Hole bi ase naga video tu sai kena moi bi alop tu mood off hoise de, manu khan la sai kena. To moi tu after returning back from class, ghor te bohi kena ene scroll kuri thakise. To video tu dikha tu moi alop tu mon chua, like, mon chuise. Ene ama na Naga manu khan, nohole bhai bhoni, baba ama khan nimite moi ekta aro duita moi la opinion share kuri sabo. Ene koa time te apni la, nohole apni la opinion aro moi la opinion milibo bi pare, nimilibo bi pare. Hole ama la Naga nohole bhal hobo nimite moi share kuribo. Ama Naga la matha te yate ulu likhi kena ase naki? Ki ki hoile bi ama Naga manu khan ke iman thokai ase. Just imagine na. Aji tu ekjon hobo bi pare. Hole kali tu duijon, hole charjon, panchjon enka increase hoi jabo. Aman strict action loa nai bole. Ama la administration ase to, ama la government ase to, ama la NGOs khan ase to, to tai khan ki kura ase to? Alop tu strict action tu lobi na tai khan te. Tai khan ke maribi enka tu koi nai to. Hole bi action tu lobo lage de etu tu. Enka na charibo lage. Nohole hodai din manu khan pra ama khan ke ahi kena nijor la ghor te pra ama khan ke enka thokai di ase. Moi apni khan ke ekta example koi dibo de. Moi hole bi, apni hole bi, in case, just take as an example. Kali nohole porsu tu manu khan pra eni moi la ghor te, nohole apni la ghor te ahi kena apni ke marise, nohole dhamki dise. Apni khan bi koibo naki? Are, moi ke maribi, etia bi maribi koibo naki? Para tak tu ama khan bi fight kuribo to. Nijor la ghor te ahi kena manu khan para ahi kena ama khan ke mara nohoile ama khan ke kalishe koile etu tu ama khan bi accept nokuribo to etu ketia bi. Murile bi nohoile zinda thakile bi are moi la ghor te ahi kena kile iman ucha para kotha kuri ase koi kena ama khan bi maribo to na. Etu la hisab te para aji ama la Dimapur te enka happen hoise. Who knows? Next time te tu moi la ghor te bi hobo bi pare, nohoile apni la ghor te, nohoile apni la jaga, nohoile moi la jaga te hobo bi pare de. Hoile bi this is the right time. Action lobo lage ki koile bi. Ama la Nagaland tu enka ase de, bishi emotional, nohoile manu khan ke bishi morom kura para ama khan outsider khan para bishi advantage loi ase ama khan la Naga manu khan ke. Aro ama khan la Naga la ekta biya ki ase koile, ama khan ke manu para, nohoile outsider para, bhai, bhuni, nohoile kukai, baba, ama, nohoile sir enka matishe koile, ama khan tu mon te, "Moi bi sir hoise naki?" Nohoile moi bi bacha hoile ama khan bi just an example, moi bi ase de, "Are, moi ke kukai mati ase, nohoile moi ke bhai mati ase," to koi kena ama khan tu bishi khushi pai de. Hoile bi ama khan tai khan la tricks tu janibo lage. Tai khan aji enka koa tu kali tu apni ke lagibo la koi ase de. In case apni Sema ase, Lotha ase, aro moi Sangtam ase. Kali tai nimite para bi moi duijon laga baji kuribo bi pare de. Because of him or her, kali tu moi duijon bi issue olabole. To, what I mean to say is that with regard to this point, tai khan tu ahi jabo, tai khan tu ahi kena, koi kena jabo bi pare. Aro hodai din thakibo bi pare de. Hoile bi ama khan tu tai khan la protector nohobo lage. Eni tai khan la issue ki ase na, etu tu solve kuribi. Hoile tai khan la nimite para moi duijone mara baji kuribo. Nohoile ekta tribal issue olaise koile, tai bi tu bi risk ase tai bi. Aro manu khan ke help kura time te thik para sai kena, suku ase to ama khan tu blind nai to na, suku ase to ama khan bi, to bhal para sai kena help kuribi, nohoile blindly tu help nokuribi. Instead of helping them na, nijor la ghor te sai na, Nagaland te bi dukhiya manu nohoile orphanage khan iman ase, tai khan ke jai kena help kuri na. Kile manu khan ke, outsider khan ke help kuribo bishi mon jai ama Naga manu khan tu. Moi la family te hoile bi, apni khan la family te hoile bi de, manu khan ke help kuribo bishi mon jai ama Naga manu khan tu. Are, ama la nijor la bosti te, nijor la khandan la bhitor te bi, nohoile nijor la clan la opor te bi, nijor la district te, nijor la state te, dukhiya manu khan iman ase. Tai khan ke help kuri na. Nijor la bhai bhuni, kukai, baba, ama khan tu khabole nai. Aro manu khan ke help kura ase. Apni khan bi janibo. Society tu change kuribo koile tu ama nijor Naga manu khan para mon te olai kena moi aji tu etu kuribo, kali tu etu kuribo, aro kali tu 10 jon ahibo bi pare, apni la kam sai kena 20 jon bi ahibo bi pare, aro more than that also ahibo bi pare. Hoile bi hodai din ama khan tu chair te nohoile ghor te bohi kena government ke depend kuri thake. Government para ahi kena apni tu 10 taka lobi, 20 taka lobi kobo naki. Ama la kam bi kuri na, etu ase koile government bi ahibo to, nohoile always depending on government also, etu bi biya ase de. Aman center ke iman dependent ase. 80 to 90% fund tu center ke depend kuri kena aman Nagaland tu chole ase de. Aman inka kurise koile na Nagaland 100 years, 200 years, 300 years lole bi Nagaland tu ketia bi change nokuribo. Aman la bacha khan nimite, bhai bhuni khan nimite bhal jaga banabo koile na itya para step lobo lage de. Aro aman unemployment rate bishi ase, bishi ase koise. Aro to bhal badhabi na, aro industry khan, private sector khan anibo lagibo to tai khan ke. Aro tai khan ana nai koile tai khan kot jabo? Aman la hat te ase to. MLA minister hoile bi public khan ke election te tu bhoi khai to. Moi la opinion apni khan bi bhal hobo bi pare, biya hobo bi pare. Hoile bi bhal koise koile try to motivate, nohoile try to encourage na, and try to educate one another. Aro ekta awareness bi philaibi. Moi para ini koa time te apni khan any particular tribe, nohoile any particular individual ke biya koise, nohoile ini kiba hurt hoise koile, ini apni la bhai nishina, nohoile apni la kokai nishina, nohoile apni la bacha nishina, moi ke maaf kuri dibi. Hitu ase. Hoile moi koa tu ini ama Naga kinka loi jabole na, hitu la think kuri kena apni khan ke koa dia la ase de. To next vlog te moi log pabo.